Feďko. Gdzie je maminka? Fedinko. No gdzie je? Gdzie je maminka? Maminka, maminka, gdzie je maminka? Maminka? Gdzie maminka? Gdzie je? Czekaj. Sadnij, sadnij. Sadnij, sadnij. Dobre, dobre. Počkaj, sadnij, čakaj. Čakaj. Maminka. Ono već poluđeno. Ježi moja. O, Bože moj, no dobro. Šadar. Dobre, no dobre, no pođi, idemo, no pođi. Ano, Ciebie prawa.